Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енри шкулсенче воспитани енӗпе ӗҫлекен канашҫӑсем пулӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме ятарлӑ проект май парать. Унта пирӗн республика чи малтан хутшӑнать. Вӗренӳ тытӑмӗнчи улшӑнусене тата ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗпе Дмитрий Захаровпа сӳтсе яврӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче 400 ытла канашҫӑ ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӗсем ачасемпе те, вӗрентекенсемпе те тӗл пулусем, информаципе ҫутӗҫ мероприятисем ирттерӗҫ. Ҫавӑн пекех канашҫӑсем класс тулашӗнче йӗркелекен пӗлтерӗшлӗ калаҫу проекта пурнӑҫлас енӗпе тимлӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн шкулсенче класс сехечӗсене ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, Регионта пӗрремӗш класа каякан ачасен йышӗ ӳснӗ. Кӑҫал 17 пин ҫурӑ вӗренекен пуҫласа парта хушшине ларать пулсан, малашне вара ҫак хисеп 18 пин, 18 пин ҫурӑна ҫитӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑхӑн ҫамрӑксен политикине йӗркелес тата вӑтам професси пӗлӗвӗн тытӑмне ҫӗнетес енӗсемпе тӗллевлӗн ӗҫлеме ыйтрӗ.